Ya sanibonani lo khulumayo uKhehla kaShabalala lo hambile ingane yami nje ngibiza nje ubaba omncane ngizokhulumela nje umndeni wonke wakaZulu umndeni wakaMashiyane wakaMahlangu la kunzima mfo lelanga la namhlanje linzima kakhulu ya kunzima kodwa okwenzekile intando kaBaba uNkulunkulu esicelayo nje sicela nje imkhuleko kubo bonke abantu abakhona sicinisa abangani ihlobo bonke ihlobo zakhe kabo mama nakabo baba into nje sicela nje sicela umkhuleko ukuthi nje singakhuleka ngamandla le demoni ilwile nje la eMamelodi okuningi nje ukuthi sizolanda siyele nale nethi nje asihlaleni enkosini bese siyakhuleka sonke ngoba sisuse nje le demoni elibi la eMamelodi isumndeni sithi namhlanje kunzima mfo ngoba isima sivumi kodwa ubaba uNkulunkulu wathi esandleni somusa sizawugcinwa thina sonke nje. Igama nginguDaniel waMashiyane uGift olelela ngomfowethu kubhuti wami omncane. Hayi into esivelele kwasikakayithandi ayikho mnandi mani isilimazile emoyeni no. Utsho ukuthi okukhona nejebe sikathandaza utsho ukuthi into eziningi uNkulunkulu asiveze zibonakale. Sikwazi ukutsho ukuthi sibe semoyeni alright nathi sikwazi ukuqola emoyeni ngoba sikakabi ukuqola. Ngoba kubuhlungu nosomphekelele endaweni yakhe ukugcina sesemncane. Asikakathandi esikubonileko mani. Sanibonani ngimi umamncane kaGift. Ikufa kwaGift kusiphethe kabi ngoba uhamba semncane sisalindele okuningi kuye. Manje mina into engicelayo bengicela ukuthi la eMamelodi akusukume sibe ngezinyawo ngoba isibhamu akusese into yalutho isibhamu sekuyinto nje yokudlala and then kufa abantwana abancane abanganacala egcineni umthetho uyasifeyila awunanto oyenzako besicela umthetho odlala indima nangasinjalo asibize thina icommunity ukuthi sizifunele omunye nomunye owenza lento embi ngoba sifeyileka ukuthi ngoba asikhoni ukuthola laba abantu ukuthi bayatholakala noma abatholakali njena ngibangasitholela bona babuye basitshela ukuthi babatholile inhliziyo zizobhodla thina la kaMaseko nala kaMashiyane sisho njalo ukuthi ngempela umthetho awudlala indima kubonakala ukuthi bakhona. Yeah, unfortunately Gift ushiyeli likephe ukuthi akekho umuntu ongayivala. So sekwenzekile mina ngithi family icole nathi abangani sokugcina sibe strong. And if the day Gift angisimbuyise. Unfortunately ayisiyintando kaNkulunkulu le yabantu esiphila nabo estradeni but I believe ukuthi umngani wami umoya wakhe uzolala ngokuthula because into ayihambela ayazi. But I believe ukuthi la khona uzolwa uzayithola ipeace la khona. You have to find a closure ukuthi
umoya wakhe ulale ngepeace. He was still young, he was not even itsotsi, akadeserve ukushona ngesibhamu nakancane, but ushone ngaso. So unfortunate, kwenzekile. What I can say nje ukuthi umngane wami umoya wakhe ulale ngokuthula.